Palabra di Dios ta bisa den e buki di Salmo kapítulo 147 versíkulonan 3 i 5. E ta kura esnan kibrá di kurason. E ta mara tur nan heridanan. Nos Señor ta grandi, poderoso, su sabiduria ta sin límite. Hasi e orashon aki i papia awor ku bo Tata ku ta na shelu. Laga nos resa. Mi Dios Salbador, mi kurason awe mehinta ta kibrá. Anto ningun hende no por komprondé e doló ku mi ta sinti te paden ayá. Tata, mi ke entregá tur loke ku a pasa den bo man, pero mi no sa kon, mi Dios. Mi no por. Mi a trata na benta mi karga riba bo, mi Dios, pero sin ku mi ke, mi ta tratando na karga mi karganan mi so. Mi kurason ta hopi heridá. Duna mi forsa, o mi Dios, pa mi por pordoná esnan ku a hasi malu kontra di mi. Bo palabra a bisa mi awe ku abo ta e Dios ku ta kura esnan kibrá di kurason. Abo ta mara tur nan heridanan. Abo, Señor, ta grandi, bo ta poderoso, bo sabiduria ta sin límite. I ta p'esei, mi Dios, mi ta pidi bo, pa den nòmber di Kristu Hesus, pa bo lanta mi bèk. Salba mi, Tata. Duna mi forsa pa mi por enfrentá bida bèk ku kara na laira, anto sin miedu, pero ku fe den bo, o mi Dios. Danki pa skucha mi orashon awe, pasobra mi ta pidi den e nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amén. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la.